C'est pas stérile, les haricots. C'est pas stérile, non? Décortiquer la pensée, les termes, c'est puissant, oui. Oui, j'ai planté des haricots. Moi, j'ai planté des haricots. Les haricots, mais pas n'importe quel haricot, ça non. Des beaux haricots. Des vibrants, des impatients haricots tendus vers le moment de la récolte. Ah! Et pour les éplucher, pour en sortir les pois, impatients les haricots, j'ai travaillé jour et nuit et jour et nuit. Et sur ce champ, ce petit champ, petit mais fier petit. Madame, j'ai travaillé, mais grandissant petit, mais immense champ de haricots, les haricots de Walden, mon champ de haricots. Ah, c'était un travail herculéen, et plus il grandissait, plus mon respect pour les haricots grandissait. Les petites fleurs, les murs, les baies, j'ai travaillé pour tout. Je vivais seul dans la forêt de Walden. Seul, mais pas si seul, car il y avait les haricots. J'ai appris des haricots, moi, madame, et les haricots ont appris de moi. Les haricots apprennent. Est-ce que les haricots apprennent dans la forêt de Walden? Oh oui, madame, en tout cas, je les chérissais comme mes enfants. Qui peut se vanter d'avoir des enfants haricots et de les chérir tous autant que moi? Je les fauchais, les taillais, oui, et aussi des fois, je les connaissais, mes haricots. Je les fertilisais de tout mon corps, toujours un œil sur mes haricots. Les instants les plus intimes, je les ai partagés avec eux. Mes haricots étaient près de moi, la pluie et aussi le soleil étaient des assistants, les vers de terre, petits vers de terre, oh oui, et aussi le plus heureux des haricots, j'étais le plus heureux de toutes les femmes, oui. J'admirais mes haricots et je m'endormissais avec mes haricots aussi. Ah oui, c'était près de la Boston River. Ça me rappelait la famille Johnson. Ah, combien je les aimais, oh mes haricots. Et parfois aussi, je voyais l'étang. Il y avait des grosses pierres allongées au bord de l'étang. Mais l'étang les fertilisait. Ma fascination pour les haricots n'a pas changé, et elle est apparue à ce moment-là. Car, sur le champ, au bord du champ de haricots, j'étais déjà intimement persuadée que j'étais faite pour les haricots. Eh oui! Ce paysage fabuleux qui s'étendait, il agitait le sommet des sapins, et j'étais tout aux haricots, oui. Ce paysage, oui, tout aux haricots, et pliant sous le poids de toutes ces petites causes qui venaient, qui bientôt allaient s'ouvrir pour donner tout un tas de petits délicieux plats de haricots, ces causes silencieuses. Et si elles ne s'ouvraient pas dans tous les sens, elles faisaient craquer le ciel sonore, comme dans un rêve ou I don't know, qui réalise le pas si lourd, la terre molle, collée en couche sur les chaussures, les pieds qui doublent les volumes. Et